Ahan mamakta Miriel giming shell YouTube channel asigi mai kaidi because ning thong na mayam boy kong no na taram noksay mayang ima fam do kudol tamjina bogi damakta yai tamba hai bawari asigi samri ga sumna tare suba sargo da pudu na lakshari hoksik mayam punna muktamin rashi matam di khangau duna do ma khawjin khibana numit asigi numirang oirang yasem lak pamam chup torko matam bodu yokshi lakam Karong ado sumahak usil na sinna mahak liya palay tinasang silakpana nga sayri pangan bahayri bani pasigi ontong adomda tonggal adomda lumdun lay kraban hantak mahak na sanglak pasidati atak apong na sanglakti masak mo nga silo laga mahak na tayong miyo ibig saktam ontok laga sanglakip numidang ngarang iya sanglak kamatam masida mahak na lum laga yeng bado ori pangan bahayri bani pasi Nipi taret lai bado matang thorak laga sanglak pagi lai dok kambi thadana thagol tauri bado uri madu ubada karong mado mashar turisum shidi pangan bahari bani pad ureda amai batolen gimitam lai ribasi mana asida magi taloi tuin tamlibi nipi taret asi sanglaga matang manau nai mashagi Kambi mayrat adna katlibsimu mahakpulay tabasa makoy giyum masigit hongjil pansidaso tongak pa makakidamaktaso kambi mayrat adna irat tauniriba mitay gisana loncat pumnamak maksum ngak lidana pangan bahayrim ni pasi masamak mitay na chadrabaso Haibu hauksik matang masida sang silagang hangluragadrani Ngashiri, pangan bahayri bani pasig, manay masal amatasu, laybu udi, yumasigi ako ibada. Kari kam taura basano, aybo antok na kangning kreda. Karong nga do mahagpanta na layning day, masyak mo nga do di kangra bahay na, mahag na kumlag liba fiya no, makuk fawa kumjali. Mamay zagado da su pangan bahayri bani pasigi, ingkol masiragi. Laibak hara lauraga pasina iful tana thugairaga mama aidu taksilaga sangai nipi tare do matang tolen gimitam lairi badugi ira thawni tawramlaga mayumda sangkhraba kanda sangni ba amagi mong lauraga shumang maya aidu deleplaga ihum masibu kana laibagi amukta thokpira karigu masana ba kharada pibiyo laksari do ihum masibu kana laibagi Yak tangi mikupta nipi taret ado matang thoglami nipi singado nga siri mai thongado mummanim nok tamna loina mo nungsuk ngjana ba amata siyaudi tumin halai nipi ahaladuna yamni ing tapsana asumna kana oi birabano lakpi ribasibo he tamak haibiyo adongi apambado karong mahak khangkhragani hail makhol siam laga sumna yum masibo Kula sigi kulak pa pangan magiyum oy birabra. Mani haibiyo. Kulak pa mahak magtilay tabra. Ay mahak kasuuna janingi. Ay yepok asip inaba. Sinjak ti mahak kak na hapangam gadaban. Atay kanana sungam gadabanati. Pangan maginipi ahaladro. Ekta mag haibiyo. Manay oy bi ay koy na su hapangam gani. Nahak nga saning liba makay nga sidi hap lagi. Yasang laka matam masida ningay sangdana roisi. Hayro karibu saning bagi. Karong na. Ay na saning badi niya. Pangan bahay riba ni padu kakta Pibang amgada bani. Pare nakoy taret magna. Pibang amgani hayra badi. Ay niragi. Pid na ditok payare ko. Karong asin mahak asing batanja silahuragi hain honaragli nipi singa dunaso hayro karong na ay na saning bari atay kari sunati mathilo koy taret khaktamak na koy na kudak asida aingonda pijaw nipi singa dun kari mathil no amahmay karong na uti ama saningi aduga pirukang suamasu saningi Aduga ahum subagisina sarengama pasina tongbiro aduga mari subagisina pan iromba sani aduga manga subagisina kaire yenbat tongbio aduga taruk subagisina na koi taret ki manungda kwai makut yang ba
thuna thongba ngamgadaba amana sanangau thongba saningi aduga taret subagisina haigi hektaubaga nipi singado amaga yengi aduga adom haibiriyo mathel singado aikoi ngamjagani aduga taruk subagi sanangau thongba hairiba mathel adudi aikoi di ima pokoi amok ta fokta jidri madubu karama mathel no mayek sengna haibiyo natrabadi ngamjaroi dori karong taruk subagi sina aine hena saninglibadi sanangau thongba madubu sari hairabadi aigi isasu tagat teklagani adu khakta sunatna tinchangba laisangba ngamloi doribani madu pizaro ataidigi hana madu hana aingon pizau makhoi miyamadu amaga yengi sakri taruk libani haina makhoi tare aduna nipas gi mong ado odugi yengbada kharadi singnaba adumuk phau khwaidi iton tonbi khara isau langan bi sakri kan bidno hera masong pak naidaba prap laklaga ima pongai ta sidriba mathelbu sagi haibadi nang hausik matik saba serak piura atai matheladu fauba pijage khaliba se nangi de naraibak yamna farabadi adu oiba tarabadi amate he pijaroi nangna saningom famda salaga saru chusalo masak sakta asigi yengoni laibak laitin khai marakta layo lobagi masapum namak asina lai khong hak ta bungai rini piasiga haha hai no makhoi taruk aduna ingi taunaraga tare chobida tominna layo haina hai karong na aigi saktamong matawo sibun nok na ningliba sinnok na ja aduga taruk subagi mathela madi aina khoi pangan bagi taruk subin pina hakna langada bani amaga marai pungeti yenai iroi loibada nipi ahal adun asumna ngakpi gani nahaki damak ai khoina kari supi jabangam loi dauri ipuroi baduna laklaba kanda soiduna pijagi ngasi gidi halwai bikro ipuroi ba laita banina ai khoina sukhang da banina taruk subugi mathela du dilang bangam jaroi dauri mathela duna maru oi haira banina nong matang sabada lakpiro ngasigidi halwai biro hajin hairali karong matang sare khangna nangina puroi babu karai satkibagin masak matau da sangkholabi nipi tare na khoin hairi basibu aibu khangan ningdradana wathairaga hairi bra aina saningi hairi ba mathel singasi pijaba ngamloi khandana nipi singdo amaga yeni asing basi haidok lasira haibagi matabu mapuroi ba pangan baduna seksina sinnaramadi makhoi kanarasu khangan ba pamdi khulla sigi miyo yamatanat adubo haidabadi yaroi dori tasingna hairabada karongna sakri tawri ba sanangau thongba haibasi taibang miram lena sidal leiba mathel nati mamangi matamda songpa hairibani paduna leiringai asilam damda sepa matamda mangunda pisarakhiba mathel aduni sanangau thongba mathel hairibasi adu karong asina sakri tauna makhoi taret asina hai hausikti asyeng ba asuma pom namakto pangan bagini pi taret asina hairmi amuk ta tap thabi ko ai hai jage lamlan ba ipuroi bado mahaki manai masel khongmi lanmi kayaga loinadna mahang de uri ba singkoi sing sang sida loipot thauba bu satkido loipot pirakti haidna ngasi ga thana tare ni sujankri hayeng inung tai na ngalabadi ipuroi bado khongdoi hul tamlak lagani madu phau bade di ngai biro karong kari napuroi bado loipot thauba sakhi haiba kari khol singdi mahakna loipot thawar kadagi aingona mayek singna hayo adudi matang aduma khairi adugi iroi loibada karong masamag na layramba toren ba na taba khuladu masu yoksilakani haiba wo hayedo karong gi masamag te tamlai madu taba da kara angak pa amani pui mahaki mafamda khuladu da laiba hidak amayedu no hairakpati habum amamuki sang de digwali loipot ka kigeda ba haidin hairakibani adubu pangan man loipot thauba sakhiba sida madu yawrak lagani haidin haibada ma kham thengngai taseng na sumlabrani pi taret na khoina hairi basibu na puroi baton loipot thaubo madugi turen bana tari ba khulene do yawrakani hairi basibu
Ay madumadi thajaba ngamde asengbudo makai nipi ahalladuna thajaba yo lamlan ba ipuroi baduna madugi toren banda tariba kulladuda mahang singnaba khudam changdam khara phangbade ngasi nongalamdagi matamda songlup mahaki manai masel singadu hupsinduna hairiba toren banda tariba kullena dubu pulap mahakna mangan takhalamgani adugu loipot komnu lakani haidna ai khoidabu sinabirambani hairiba si thajabidrabasu ipuroibana laklaba kanda mamut sengna khanglagadabani aduga nahangna karigino toren bangi khulladubu adu kupthana hanglibadi makhoidi misel ngaktani mafam maduda tangjaduna lairarabani makhoigi damak karigi waribanu nilamlanba Makoy tari aduna tasing na karong da hairak labada karong di laiba yadri toren bangi kulla do bukan na bagi damakta mahakna pangan masibu hat lagi yaw na sidel lakib adu ari mata agadri bra khan bada khan fam khang dre karong ado nipi tari adisu mapuro ibana makoy gi khongmi lammi amata fawba thamnamdana poduna sat khibani na makoy tare su lak liba lamlan bani pa sibu akiba singna ba suma shada phawi karong na Hari, napuroi bazuna lak labakanda sakka sakteng naraga wari sanaragi. Hayeng inumita ay nakhoy gi yom masida kongdoi hultam lagagi. Ay halwai lagi ko asi hairam lagam satkri haije bagiwan laipung kulasigi wang masyom dadi mahak satri wara baswana mahak mafum masida pangan basib lak pa ngai lagi hayo na khali. Adu Toren bandi kulla duda pangan manak matau karam na o naiduna loipot hauraga lakkadabano khaina wakhalladu mak nungsu nungzana na khal laipung kulla sigi mapa saw mafum amada laisilaga laik nongan bangai masil da su asum na sori manai masil mayamadu ki marakta aina sangsilaga samayong yaru bahay bisidi ai si jalagi haina hakting na sangloba pangkak oiragani aduna ai mafumashida warabasuwana ngaire matong tabada kullena dubu aina awaba ongai ko khannaba honaba tamani antokpani da ko panganba nahang kinaram chatnong na tawasibu afabani haidoira phattabani haidoira tawbada budi ningthau amagi masani ningthau paliba leibak singbaloi san silaga loipot kahan ba khaibasi Masagi kullasibu sakut janaba haidana hoti hona jariba. Karino ay punsi da tok libasibu. Itu isagi may kaidabu yeng na kang jariba. Itu isadu karam tauram gadaba. Karong aduwa si kana laipung kullasigi. Mapasaba mafamada laisilaga laikrabani. Mahang na lairibasi atay mafam karida sunati. Laipung kullasigi. Lairimbigi sangle ni haidana saun lairibado. Madugi sangle na dugi. Kasil wide lasilagani mak lay kribado. Matam di augin kibana numirangi tieng labo matam. Barogi pungpam adwa yaw silakpada. Asom ramay batolensu. Makul tamyatil kul yaw senkay. Mayum lakbalambira. Masasida. Mamangi matam na amuk da fawgaba. Itil kaya di fawrari. Masil da su asum na soli toendo. Wadi wa kredako. Kong na lagpasi aduga ay nakulasi yaw silakpada isada pawriba itilasibu sumbu sumlagado isada kulasi da hausik karamba piyamda oirigaba yek nabana kulasi da langgoy salambagi mamiri tarari isada itilamadi pang isik heksida miwa kol mil kol amade tari Lambi lam zao da koi sen na sanari batao bo hui sing na lak na kong bugi makol na tana. Oh, ay koi ki tonga ala shida lairi. Kon tong saya siri, tang kai tana uti ida. Matong shada bakanana, kan sin bada lau shen na ti libasa. Tole na do sangai, koi mayum yawra bakanta, tong aduda, makutla na koko kai na til, mamang tong aduda. Fana koi na tili adubu hangtok pa kawa laiti tolen kaudiyam laga Lucy ay napuroy ba tolen thong hanglo ahing lea palay tana ay mafum amadagi amada
Panthaba laytana lakpana isa siyam na wai. Sinda wai ama faw makalam ningdri. Ong si amuk ta hango ni Lucy nang ba. Thong ado imong adom ligi yam na kina Lucy na hangtol. Mapuroy ba oyam ba dida haraw siya. Tolin imong da pushelaga hanagi matawagum thong do siya na lon senkri. Aduga Lucy na. Ibong nahang kulla siyaw silagpada karima da hek tengna dabrani. Karino no pinang na hayri ba sibo manglahara. Karibo tengna gadoy no. Lambi lamjaw da tao buhi sing na lak na kong bodo mangay ay na tengna rakpa. Asyeng umaki amat da hek tengna raktabrani ni panang ba. Tengna rakti haywani ni pinang ba. Kaidawragi ay ko'y gitongagi kontong say kasi tangkay tanat tiyak lagalayram libasiwa na ko'y ama siyamjan samjan ba yadabra haywani da. Lucy na, nipa, amok tangay ko. Nasasing na dasu ahing nung yay sida pot hanariban. Kola do tablap na nga. Hawsi kola sida, natay sada ba at hawdog amat tokpa. Nga sigat hanan numit ninisyo sila laban. Nang naghang dabagiwani nipa. Paitido, masado, ingaw-ngaw sa nadana. Natay putay sada mo nga maondana. Kula sige layrak kulak yung tong puding sang-sang dana. Mahang saras haliribani. Mahang nairibani. Ay ko'y giyasidaso. Nga say malingi matamdalak. Ay ko'y amat tayong digi mapawatok na lairibani. Tolena. Karino hayriba sibo Lucy. Adok tusyon na lairiba sibo. Taning deda kono pi. Nang iwasiri. Ko'y daw gumlang halakitaw. Ay hawag siya magsalong. Adugo paiti mahakmak warak logi. Hira, mahagong bakari sulay taba ba na. Masong paknay na kula sila. Awa ba piba yabra. Lucy na. Nipa amuk tatap-tabi ko. Handaki paiti gimong matahong siri. Hana sumayo na ba. May po na bang amloy. Nasani pa lay ngamso. Masasi asok apandang dunalay ba. Nasani pa manisyo adaw mga iri. Wakal tada na ngarang dalay kat naribani. Nasani pa hanisang na. Paitibo. Sama mayong niyana ba. Lanteng na nabako na ba matamda. Nasani pa anisibo. Siningsit na hingaw ribani. Handaki paitigi mong mataw siri. Ang aga fangkri. Akiba fangkri. Mamangi matamda. Kula sida siya pong lapa. Saroyadugi mong matawagum na sitaw. Magiloy nabi, mazaro do fawa, mayom dalay bang amdabari, paitigi mong mataw do kidana, mapam da siyan krabani. Yung imong fawadi, mahangalansin na sang ba fawadi amat tangamdi. Laining taw sanami himak na, kula sida layri ba may pungkoding magpukubito na. Imong ngasomda, yung yamanong dadi mahang na sang bang amdabari. Kontok pa ninipa, asibok kam daw na sama mayong iyagadaban. Tolin, koksaw bikay, Lucy. Nang nahayri ba sibo ay butaza si gaday, tajaro si gaday. Ay nakula sila sanglak matamda isada samila mabhaw ba di funky. Ado po ay nataway na kaludaman. Tamti ka ba saro yadugi, matil kam silang ba di masado da. Laytong layna pakbong taway sabi layna na naragalihaw ba. Hayeng sigani nga sigani kang dadana lihaw ba mahakpo. Hausik tamtira ba saro yadugi, matik maya yaw ay haywa. As ontok pa nila na ni Pia City. Aisu, tamtira ba yayram lendagi lag pa amay ba tolay na dobo. Sama mayong yaningay, mahakpo hadok ng laying dana satki bag iraw. Isa nagawa naga yumda pot harwagani haidna lang ibasi. Pot hapang kang loy daw rida. Nasani palay nga makadahay way desu ihay masyado. As nasani palay nga mgi masyado sugli basi mafamiyam li. Makwang dasu kutsiya kwan bigisiwa maram maduda sang ni iram mo'y nataragalay. Aduga mahagiyet ang bagi pamaw madudasu. Ngang sang nagkalagalay ba? Oy tang magi makongi kubo madusu. Amok toy ba utok moksaw na pumliban. Ipanang mo potharo haywani. Hayang no ngalaga pum makanarasi.
Tolena, Adudi Sani Palangam Ling Pangam Dresira. Lucina. Nati. Masada, Saina Koli Toina Paudia. Adu, Maki Wong Matau to Yen Mangam Dradon Aine Yum Gimapal to Andaban. Kutsia Kon Midugi Matik Via in Mahaki Mashagi Saina Pum Namakudi, Pazin Krabani. Tolena. Pare Lucy. Ayang no ngalaga in na tak na kanarasi. Laibag fayda ko. Ay nakula si da sangla kumatam na mahaka sama yung yaki da ko. Sama mo yung bayaram ladi. Mahak na doon. Ay gikulong sabalaw higadaban. Potara si Lucy. Asyum na tolensu. Lucy su potaminari. Tole na makol de rok matamda. Oyram liba, tauram liba piwa masibo. Amay ba tolendi. Manggasak manakhiram. Matam di hauzin kibana. Nong lamdagi pungja yaw silagli. Asyum na. Turen torbala tu tari ba kulla tu. Pangan ba madi. Manay masil kung may lami kaya yaw silagli. Manay masil yang kay humpuma. Makuta timin tapay biyaw. Lirong tenjay pay biyaw. Atopa kulay kaya siya pay lakman. Agol da tong ba konggay. Aduga. Sagol gari da tong ba suyaw. Mamang itang-tang na. Pangan ba doon tong liban. Umang kaya pau lakman at kulgi konjila do pau yaw silak laban. Turen torban kulad. Pangan man naman ay masyal singa do din kitaw. Nakuta pa ay may nam singa do wang na tanggal laga. Haw tal na sagol kurup targa taw silo. Aduga, kunjami ang pum namak may kay ako ay bida koy sila siyan mangamdra bagida magta. Tachin gadaman. Ising lambi da suna koy na talo. Chalan bayari hay namak ni sinakraga. Loy na magtachin ang kay. Aduga, hula sige. Mayay tigang lambi lay badomda. Pangan ba mani? Manay masyal kaya na sagol taw pangan mana. Sagol kaya da taw raga. Taw silak lang. Kudu kaya na taw silak pada. Kungi kunjami yaman su. May hagot darak lanchen na bahana ko nay. Mamangi mataum na asyo ba kaya asyo makoy nang kiba na marampoy raga. Ado pangan mana. Liya paglawag lang. Sagol kaya do kaya mataktaki. Ngay ko! Sila ba siyo hingloy? Nakoy nga siri. Ay kutta. Amuk hanak kodom chalaban. Ay mayok na nakoy na lansing na riba si Karino. Nakoy ikari kodong saba pang nabagidamakta. Lansing na riba na. Napunji supa. Sahi supa. Ay ikuttigin na koy na topasingumloy. Loipot ka doon at hingjari ba minay masana koy na. Ay itagta lansing na ba. Nakoy sila ba siyo hingloy? Inay sa tachilo. May kay koding magtachilo. Mga kisam lurel na. Tangsang rutam. Lenglag patakak lagi hek na makatu. Ay na ayaw pira ba. May asyum na. Loy na magkunjami ang tungar kang kapalaw at taw na riba doon. Leng bukod pangamdrap. Mga samratang tam na loy na magnamaglay. Aduga, kula sida. Layri ba hidat amayan su. Magsu kikikiram taw na maklaka. Tak-tak may pamakay. Makisang masado manong dagi tong. Aduga. Pangan bagi manayam na masasagalado tapo na pairaga. Pangan bagi manakam na suros-suros single kapuri. Pangan mana. Haha. Hidak ang may hayab do nang natra. Nang na. Kula sige miyama sida. Utsay riba. Kanakangan na ay gimayok talip patapag na ng tawi haybasi. Ay nalo na naroon na paugtaraman. Nakoy kulgi kunjama na ayun da. Pao sila iba. Kanay. Mahak ado puthorabo. Maki mana matumpigi. Pangan magi manaya mana. Mangon pao pirakiba. Kula sige kunjado. Kusilak lang. Nipado. Atay ka na sukoy ramdi. Matampum na magta. Hidak amayasi. Hidak tibada. Mateng pangbiriba. Hidak amayas na yam na tazaba. Nipa masama ka. Madubo ubade hidak amayido. Shauning mana. Makyatchik pani. Masaga tak nipani. Nipado. Nofet taula. Pangan baduda. Makul ani lolaga kurumjari. Pangan mana. She. Nangi sana kaugjaw. Ayno. Piribasi. Sagol gari mataktagi. Sana kaugjaw mo. Lang tarak lang. Nipad mo uklaga. Haraw mahakado. Sana kaugjaw do puraga. Makisangay laybido maikay itam na siyang sinkri. Pangan mana. Nang bunga sidi ayna. Pagi hayo na lakliyasi. Nang sibasang ba. Nasari naday. Kaday. Nipado kaday layikri.
Nipado kanano aigi mayokta lepa ngamgadaba nipani haidna pautai asengba asum mari makhonga do aingonda sengna hayu hidak amai do wangang tumina lai sauning manadi loira pau pirambani mayek sengna sukhang manadi nipado no pau piribado nipa ma khulla sida thonglare nipado matam pumnamakta hidak amai asin mateng pangbiduna hidak langthak thabiduna to saung sada phajai asama midi mande he yeng bada ningthau oige da bi saung saban matik mayai sili haina pau du piu badi pangan basina pau ta badi loibon mathang mathang tharak bada nongam ne matam masida khullena si oxilakhibe mamut senga pau di mangon da thangbanati hidak amaina khomda badi yadrabanina pangan ba nangi damakta aina karisuk yekna khudam tawshulaiti Mang na hai di paudo manama tum khara phangna bagi damakta pung hai da haijin ba oiri dagani adu mari thasebi na ki damak loipat kaya pina ba sem sadno khomjin taksin tare chenja tali ba singa situng sinja dunu lairibani loipot thauba lakada ba matam di thabu mamu muki sang do wa libanina haujik thawi mapung phagada ba loipot ki mamal ladu di phangri matam khara da pinabi to nga makum khang laga tha jabi gano do ning thau pangan bana ha ha ai bo apang ba si ge khalli ba he hidak amai bo koloi na ba nang kana no khai ba si ai na mun na khangi ai gom ba iti yai lai ra ba sa thau ba lan thau ba engon da gari sunatra ba nangi kunja sina ana khauja mu gi damakta min namba pau sela ka da banati nipa do kana no hayu aigi mayokta lansing na naman ang honore haiba simari ay na sing na raman hidak amay na ning tau pangan ba ay na suhay ni basini nangi mayokta ay na lep ka na tabak amada tau pangan man ingi tau pre manaya man makuda pai ni thang adugi thangnam na isit hay hidak amay adu kanchen makoy adium oy na changsing kri adugi sit thangnam madur kalli saina khol phanglabada ayo na hesa Taro maro oli hidak amay mamay thanggadi pangan mana phare asyeng ba asyum bado nang na haug sikti hairo ida batara ba lore la du kak lagi mafmasi da hat batara hidak amay na ma karong gi mawa kol minil kol ta ri fau ma pau ta ri fau de hing hi ge haida na khanna asyeng ba achum ba khara da oira su haira gi ning na hayak lam nang na asfona na de gi nai ga char ga loipot kahara nang haraw jari ba he pangan ba asing ba khai nang gilan matampum namaktan numit hopanati lai rabatu son ba ay khoi gisu numit thoi nang gi loy kita matam kui rabani ay ga loy na ramba ay na senga chaki ba mahat adana nang boy soy na asiba ge khyat tahallara ga da nayom mong manaran yai yobda na satu sung na khangla ga da bani hai hidak amai do khuru kulaga no masamana ifa fangai mayade gi kheng su sentai pangan mana gaure dana siri ai yare makha tan khut tharu raga aseng ba sumri haire ma nang je sari basi pangan ba aibo kanana sulak sebangam loi hare thamam lo ma thamang apa da na khong pak singaduna dop karamo Maduda pela ka dapat salasi samay layrasi laipong ko pangasi asi hayram laga manay masel singadra hidak amay gi matabak tuda dub hayram kong pak aduna karam laga kulla shibu thatuk lam laga khudak asida sakri hidak amay do mayad gi lep lai ikhen kaya ot haduna uprang upna tar gal asum da sudu mangai karong ado nong an bangai ba mak awa ba mo oira pangan ba sip handa halakisha tabak mag igip na mang da ira mai pak na ba khotnarage haida ninglam adu tawda karong asi handakti hana de gi mapangal hena kallabada hidak amaina thakhiba mana tare ki hidak adu gi mayaina masat matik mathauna tik launa hausikti kan khatlabani karong asi